Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na pulung na parongunda la lodu yana rukuna na wuongu. Weling na rukuda Papahurung kawudu 20, ndalar 17 lupa la ndalar 38. La ndalar 35, ia duyaka na pakanandinda ba wana: Na rihi pa uhang pa la pawuong weling la pakei. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Nyuta yana lurinda nahu, na rihi manara mapa rukuna hukung wuong ngala beling. Wuong ngala beling. Jaka ku wuongu, dengu ku ngala beling. Jaka ku palaku ya na mahamu, ku ngala manya na mahamu. Na pande jadi wana, dangu tau na mawuongu, parai ruku na mbuhang na pangalangna. Na huri tuna ia, hama dunaka na tau na ndula ya na anguna, kana duningu pawukuna, nduma luri wikina. Ia batu nanu, wuong weli eting. Daingu ma budi tapalaku ya. Rukuna namun ranja da angu da patau. Angu mbuhanggu la tamun Miri Yehu Karitu. Na rukuda Papahurung kawudu 20, ndalar 17 lupa la ndalar 38, paninanya rukuna pahiawada i Paulu dangu da ama bokul kabunggur la Epehu. Rukuna papahiawang muna, tentu na pahanduk hada etida. Ia batu nanu i Paulu na panjalu li kariu. Duma da kabunggur, kada paruka manunya palaku ya na mahamu. La dalu pauhi ruku ba da mbuhang papahiawa, i Paulu na monunja. Jaka na laku ka weling la kabunggur Epehu, dengu ma budi da luri na mahamu. Duma pahamu wangu ya angu da patau. Na hau na mapaihiku, na papataka na i Paulu rukuna marianga pawuong. Na wuong nuna, ia duyaka na huri panamu la angu da patau. Pata wuong nimbi na tau marianga panulang dangu mana padanya na mayila na angu na patau. Nggara ya na papataka ni Paulu, na apa ya na pambada patakana i Miri Yehu ba wana: Na wuongu nuna pahanang wuongu ya. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu. Na wakaru nuna nda i rukuna ba ta mbuhang pangalang. Nuna rukuna ba ta wuong. Kanadu ba ta wuong nuna paruka la lurinda angu da patau. Ba ta wuong nyuta ninya na panamunda dang tapadai nggara ya na papadana na angu da patau. Na wuong nuna nyuta tapanjadinya na lurinda luri na maningu guna. Amin. Mala kata hamayang. Miri, mata kama wuongu manu la luri. Kama marianggang pandulang angu-angu patau. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.